Élégie, poème de Pierre de Ronsard. Écoute, bûcheron, arrête un peu le bras. Ce ne sont pas des bois que tu jettes à bas. Ne vois-tu pas le sang, lequel dégoûte à force des nymphes qui vivaient dessous la dure écorce? Sacrilège meurtrier si on pend un voleur pour payer un butin de si bien peu de valeur. Combien de feu, de fer, de mort et de détresse mérites-tu, méchant, pour tuer les déesses? Forêt, haute maison des oiseaux bocagers, plus le cerf solitaire et les chevreuils légers ne paîtront sous ton ombre et ta verte crinière, plus du soleil d'été ne rompra la lumière, plus l'amoureux pasteur sur un tronc adossé enflant son flageolet à quatre touffes percées. Son matin à ses pieds, à son flanc la houlette, ne dira plus l'ardeur de sa belle jeunette. Tout deviendra muet, écho sera sans voix. Tu deviendras campagne et en lieu de tes bois, ton ombrage incertain lentement se remue, tu sentiras le soc, le coutre et la charrue. Tu perdras ton silence et à le temps d'effroi, ni satyre ni paon ne viendront plus chez toi. Adieu, vieille forêt, le jouet de zéphyr, où premier j'accordais les langues de ma lyre, où premier j'entendis les flèches résonner d'Apollon qui me vint tout le cœur étonné, où premier admirant la belle Calliope, je devins amoureux de sa neuvaine trope. Quand sa main sur le front sans rose me jeta, et de son propre lait terre peu mal état. Adieu, vieille forêt, adieu, tête sacrée, de tableaux et de fleurs autrefois honorés, maintenant le dédain des passants altérés, qui brûlaient en été des rayons atterrés, sans plus trouver le frais de tes douces verdures, accusent vœux meurtriers et leur disent injures. Adieu, chêne, couronne aux vaillants citoyens, arbre de Jupiter, germe d'Odonéen, qui premier aux humains donnât à te paître, peuple vraiment ingrat, qui n'ont su reconnaître les biens reçus de vous, peuple vraiment grossier, de massacrer ainsi nos pères nourriciers. Que l'homme est malheureux qui au monde se fit. Ô Dieu, que véritable est la philosophie, qui dit toute chose à la fin périra, et qu'en changeant de forme une autre vêtira. Le temple, la vallée, un jour sera montagne, et la cime d'Athos, une large campagne. Neptune, quelquefois, de blé sera couvert. La matière demeure et la forme se perd.